ai vostri posti. Speta un atimo. Box. No, ma che quando Legna mi dice che guarda solo, io sto nella squadra rossa. Sto nella squadra rossa. Volevo divertirmi meno. Non mi hai fatto divertire. Sulle mani, sulle mani! Ma non c'è nessuno che può fare quello che deve fare. Vai! Guarda, guarda, ospiti, non sta guardare in giro. No, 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 qua. Tutti e due qua. E due seghe. Signore e signori, pari!